Yamate mokurwa asensemo yabo basi mbirerere maega yo munyarukobo w'imyaka 52 gusirira ensemeria ya Lebanon. Ye kubwatikana no kwebosa enga musubati omwabo nigo arwarete nakachikora chibicha aga atwikamo. Daniel Ontiri niga kore sabani kwikasa ensemeria no gutwariganiria robot yoriga. Magaga yoko igwa na korora chibicha hasi mitandao igoro yoko ruwara komosibati umwabo w'imyaka yigatua Emily Nyamoita umunyaruka w'imyaka 25 uyuchete kwerigeria na gukonya ya mate yabo nigo agetense na gukwa sense ya Lebanon nomoberoe nigo gakire hasi nkendwe mo hasi chinsemecho hasigeka kimutinyo yo mubono ubatekana no buremerwa webitoki kwanete nere video call agante imoto mere chibicha cha misko yo mtorwarete elindaro rebunari kayeikera kana moto mera chibicha china babete kago kumi bunaimi na greso ya rwarira kyagero rwarire sana bana reiro chenjiri sana kekagera chibicha chiri chikachikomogasa no mugano we amatiga kurwase kenyero kyanya byosi ime yanyachekia ase bunge yabo basi meye county ya Kisii yo mugaka Henry Nyabuto no monginoye Jenes Mokera abo babaire nebirengerero asukurwara ko mwana oburure wa meningitis ase batumekeni benyinge nasigeka kimutinyo mubono bakorera mariga kubwatekana no gukwa kwa mubosokano ku mwana obo unandiga nimbwato mwana orumurwaire orwarite meningitis okorire myaka 3 tari kwenyara njerende yonsi keregente togumuchenji borire sareire abaigweto betari kunyara gutaha burendi bwani goborobokongo bateba batumire nibe nyinge nabono nigo baganire kurusi muberonye gusira Emily asense ya Lebanon ase baganire gwetania shiringi kirubu 15 goikirania emirobelyo nabono baburia abaraye babo n'abasamaria bayako barorera mabera bajokore mucanga ibesenjira ikanonye kene toke no ibumya machejo asense mwende nigo bakwanira mukyobo bogoikira omu agent uyire to mwana obo asense yoko bakonya konyora emigwa yasinyire nogo semeli kwa bobono na sinyasaye numurigiriya bwegeta seni kyagetembe no mwana inantigero mwana nero muntu kurorigiretwa ngosaba minto monkonya montiga ondorera mabera sengenzo timbwatikende njerende tei etwani kiregendo ndubwatikende nore nikiokulia tone tie megonde yons twani ribakemete ona bututigarite bose kono yasire tenarure gotokonya bano njira tei ondubwatikende na bututigarite ona turi abantu ba minto igotokorera semore abantu baminto kurwa bagusi abagima motokonye mumaete ng'ekemira gyaitokero omonto asirire tari buya gotugutusiko gaki ensinyo manya gokwanwa bamureta bwati kumorororo yera abo obosokwa bonene omwana buno oyo otosireire ochiete kwerigeria konye family yaye kaki kamuranche nonye nkende nkerigo chimonwe birangeri byo kambiro no murwaire narororo omwana nero rwarete monore nyagitari kaki tokonya kamuranche korega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri.